Good morning, students. Today we will be doing chapter 6 of our books, Vegetative Propagation. Many plants do not reproduce from seeds or spores as they do not have flower and fruits. So there are many flower plants that do not have seeds. ठीक है, मीन्स दैट डू नॉट रिप्रोड्यूस थ्रू द सीड्स. मतलब क्या है कि वो रिप्रोडक्शन दैट इज गिविंग बर्थ टू द यंग वंस, मतलब अपने जैसे और वैरायटी को इंक्रीज करना. ठीक है, सो देर आर मैनी प्लांट्स दैट do not reproduce from the seeds because they are not having flowers or fruits. मतलब ना ही तो उनके पास फूल होते हैं, ना ही उनके पास fruits होते हैं जिसके थ्रू they can reproduce. So there is a process named as vegetative propagation which helps in reproduction of such plants. Okay, the process by which a plant grows from parts other than seeds or spores such as stem, leaves and root is called vegetative propagation. So जो process है जिससे plants grow करते हैं अपने parts के अलावा, सीड या स्पोर्स के अलावा, या तो अपने स्टेम या रूट या लीव्स से, दैट इज नोन एज वेजिटेटिव प्रोपगेशन. मतलब या तो वो अपने ही पार्ट का स्टेम यूज कर रहे हैं या लीफ यूज कर रहे हैं या रूट्स यूज कर रहे हैं सो दैट दे कैन प्रोपगेट, सो दैट दे कैन रिप्रोड्यूस. ओके, सो फर्स्ट वी विल सी बाय स्टेम. The examples of stem are potato, onion and sugarcane. Potato, it has buds called eyes which give rise to new plant. तो उसके अंदर छोटे छोटे बर्ड्स बने होते हैं, दैट बर्ड्स आर नोन एज आईज ऑल्सो एंड दिस गिव राइज टू अ न्यू प्लांट. फ्रॉम दैट न्यू पोटैटोज अराइजेस. ठीक है, नेक्स्ट इज द अनियन. इट हैज लीव्स विच इफ प्लांटेड कैन ग्रो इनटू न्यू प्लांट. तो अनियन के लीव्स होते हैं, मतलब जो पत्ती वो होती है ना जो साइड्स पे जिस पार्ट को हम खाते हैं, एडिबल पार्ट ऑफ द अनियन, दैट इज लाइक अ लीफ. So if we plant that, it grows into a new plant. Sugarcane, it has root-like structures which grow into new plant. So you might have seen in a sugarcane, गन्ने में जो बीच में अगर ये गन्ना है, इसके ऊपर मतलब छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं ना गन्ने के, वो जो छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं उसके बीच में रूट लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं. इफ वी plant them, they grow into a new plant. Next is stem cutting. What is this stem cutting? We cut the stem of a plant and place the stem in soil and water it after regular interval of time. तो हम क्या करते हैं, स्टेम प्लांट की स्टेम को थोड़ा सा कट कर देते हैं और उसको सॉइल में डाल देते हैं. फिर रेगुलर इंटरवल के बाद हम उसको पानी देते रहते हैं एंड इट ग्रोज इनटू अ न्यू प्लांट लाइक जैस्मिन, हिबिस्कस एंड मनी प्लांट. So here in this we just take the stem and we plant it. मतलब stem ले लेते हैं उसकी और उसको plant कर देते हैं. It starts growing into a new plant. Next are the leaves. Leaves have a bud-like structures which grow into new plant under favorable conditions. Example bryophyte. तो leaves में bud-like structures होते हैं. ठीक है, sides में structures होते हैं जो अगर हम उसको plant कर देते हैं, they start growing into a new plant. Example is bryophyte. Then is root. Example is carrot and sweet potato. ठीक है, रूट्स में कैरेट और स्वीट पोटैटो ऐसे हैं जो रूट्स की हेल्प से ग्रो करते हैं. स्पोर्स, ferns and fungi do not have flowers. They reproduce their spores. Each grow into new plant. तो जो स्पोर्स होते हैं, दे आर द स्मॉल सेल लाइक सीड्स दैट आर प्रोड्यूस्ड बाय सम प्लांट्स. मतलब छोटे छोटे सेल की तरह सीड्स बने हुए होते हैं, जैसे हमारे छोटे छोटे गोल सेल्स होते हैं ना, वैसे ही सीड्स बने हुए होते हैं. ठीक है, वो कुछ प्लांट्स में बनते हैं. ठीक है, दे डू नॉट हैव फ्लावर्स. उनके पास फ्लावर्स नहीं होते. दे प्रोड्यूस देयर स्पोर्स ईच ग्रो इनटू अ न्यू प्लांट. वो जो सेल लाइक सीड्स होते हैं वही नए नए अपने न्यू प्लांट को ग्रो करने में हेल्प करते हैं. ठीक है, नाउ आई विल शो यू द स्मार्ट क्लास पार्ट टिल हियर फर्स्ट. Students, you must be thinking, why such useless seeds are present in delicious fruits?
It's not so. Seeds are not useless. A seed is equally important for a plant as all its other parts. Seed absorb water and nutrients from the soil, and you can see they start growing like this. Okay? Let us learn more about the seed. The outer covering of a seed is known as seed coat, which protects the seed. After getting favorable conditions like adequate water and light, a seed germinates and gives rise to a baby plant. This we have studied in the previous chapter also, that how does a seed germinates. You must have seen that farmers use seeds to grow new plants in their field because seeds have the ability to produce new plants. So, the process by which new plant is produced is known as reproduction. The plants like mango and apple are produced through their seeds. Have you ever wondered from where did these seeds emerge in fruits? The flowers in plants develop into fruits and then seeds develop inside the fruits. Such plants are known as flowering plants. What name do you suggest to refer to a plant that reproduces through seeds? The answer is flowering plant. ठीक है, तो जो seeds के through reproduce होता है that is known as flowering plant. Those who do not reproduce by seeds, that is known as non-flowering plant, like this. Okay. Do you know? Some plants like potato, sugarcane, radish, ginger, etc., do not produce seeds. Can you then think how these plants reproduce? These plants reproduce through different body parts like roots, stems, and leaves. This process is also termed as vegetative propagation. Vegetative propagation by roots. It is done by carrot, sweet potato, and turnip. These plants grow through their roots. Vegetative propagation by stems. Do you know, if we cut a healthy green stem branch of an angel trumpet plant and insert it in a damp soil, then soon roots will grow from the cut end. Some other plants like hibiscus and money plant grow from the stem cutting method. Do you know? Ginger and potato plants also reproduce through their stems, but only underground part of their stems bear tiny buds, and each bud is capable of growing into a new plant. See here, if we cut a small section of a potato having a bud and bury it inside the earth, then after a few days, a baby plant will arise from it. Vegetative propagation by leaves. Look here in these pictures. The leaves of some plants like Bryophyllum and Begonia have small buds on the margins of their leaves. When these leaves shed off or are placed in moist soil, they grow into a baby plant. Reproduction in plants by a special structure. There are some plants that do not produce seeds and never reproduced by any of their body parts. So how do they reproduce or multiply their number? They have special structures called spores through which they reproduce. Birds, mosses and fungi produce spores to perform reproduction. This was the smart class part of vegetative reproduction propagation. Now
Flower. It is the most colorful and the attractive part of a plant. So, the most colorful मतलब जो सबसे ज़्यादा colorful है और attractive part है plant का, that is known as a flower. Here I have drawn a picture of flower. So there are certain parts of a flower like pedicel. This is the pedicel. Then the sepals. These leaf-like structures are known as the sepals. Then petals. This colorful part of a flower is known as petal. Stamen. This is the male part of a flower. It is having anther and filament with it. And carpel. This is the female part of a flower. It is having three parts: stigma, style, and ovary. So majorly there are 5 parts of a flower. I'll once again tell you. One is pedicel, the one to whom or to which the plant is attached. मतलब जिसके साथ हमारा plant attached है, that is pedicel. Then sepal. These are the green flower, leaf-like structures present on the flower. Then the colorful parts, the colorful words. मतलब जो ये पत्तियां हैं, colorful पत्तियां, these are known as the petals. Then stamen. This is the male part of a flower and it is having 2 parts, anther and filament. This is anther and this stick-like thing is a filament. Last part is carpel, that is having 3 parts: stigma, style and ovary. Complete flower, a flower in which all the 4 whorls, that is sepal, petal, stamen and carpel are present, is known as a complete flower. Example: China rose and mustard. तो जिस पार्ट फ्लावर में चारों के चारों पार्ट्स हैं, 5th पार्ट तो हर में ही होता है, मीन्स पेडिसिल इज प्रेजेंट इन ऑल द प्लांट्स, बिकॉज किसी ना किसी के साथ तो प्लांट अटैच्ड होगा. सो वी विल नॉट थिंक अबाउट दैट पार्ट, बट जो बाकी 4 पार्ट्स रह गए, दैट इज द पेटल, सेपल, स्टेमन एंड द कार्पल, अगर तो ये चारों पार्ट्स प्रेजेंट है, दैट इज नोन एज कंप्लीट फ्लावर. एंड इफ इन केस समथिंग इज मिसिंग, that is known as incomplete flower. मतलब either the petal is missing or the sepal is missing, stamen is missing or the carpel is missing, then it is known as incomplete flower. Example is date palm and mulberry tree. What are the functions of a flower? Flower produce sweet sticky substance called the nectar. तो उसमें एक मीठा सा स्टिकी सब्सटेंस होता है which is known as the nectar. Flowers and like rose and jasmine produce perfume. जो हम perfumes लगाते हैं, we get certain fragrance of from some flowers. Like rose से बहुत अच्छी खुशबू आती है, jasmine से आती है. They are used to make the परफ्यूम्स ऑल्सो. स्पाइसेस आर ड्राइड फ्लावर बड्स. जो हम मसाले यूज करते हैं ज़्यादातर, वो फ्लावर की जो बड्स होते हैं उनको ड्राई करके बनाया जाता है. Flower help in the process of reproduction. So new flowers are also produced with the help of this reproduction process. Pollination. Process of transfer of pollen grains from anther to stigma. तो जो ये हमारा एंथर है और ये हमारा जो स्टिग्मा है, जब यहाँ से यहाँ पे गेमेट्स ट्रांसफर होते हैं, दैट इज नोन एज पॉलिनेशन. ठीक है, मीन्स मेल पार्ट्स कम इन टच विद द फीमेल पार्ट ऑफ अ फ्लावर. After pollination, fertilization takes place, leading to formation of fruits and seeds. तो जब pollination हो जाती है, fertilization होती है, जिससे fruits या seeds बनते हैं. Ovary develops to form the fruit. Ovules present in ovary form the seed. So ovary, this is the ovary. ये seeds बन जाते हैं and these ovules हमारे seed बन जाते हैं. Ovary जो है, जो ये बाहर वाला पार्ट है, ये हमारा फ्रूट बन जाता है. ये जो बीच वाला पार्ट है, ओव्यूल्स, दिस कम्स आउट टू बी टू प्रोड्यूस द सीड्स. मतलब इससे हमारे सीड्स बन जाते हैं. ठीक है, सो दिस वाज ऑल रिगार्डिंग दिस चैप्टर. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड. इफ देयर आर एनी डाउट्स, यू कैन कॉन्टेक्ट. ओके, बाय बाय, थैंक यू.